Am faint mae hi'n aros? Reit de. Pwy sy'n moyn te? Sara? O, hyfryd mam, diolch. James? Dim i fi. Dim diolch. Be sy'n mlan? Ffilm. O. Pa fath o ffilm? Ffilm detective. O. Pwy yw e? Detective yw e. O. Beth sy'n bod arno fe? Mae gariad e ar goll. O. Ble mae hi? So ni'n gwybod, to. O. Beth sy'n digodd nawr? Mae'r heddlu'n moyn siarad â'r detective. O. Pam? Mae'r heddlu yn meddwl bod y detective wedi lladdu gariad e. O! O pwy sy'n siarad ar y ffôn? So ni'n gallu gweld i wyneb e. Na'r dyn sydd wedi lladd cariad y detectif. Pwy yw e? So ni'n gwybod. So i'n deall. O! Helo? Ydy? O. O. A pwy sy'n siarad? Pwy sy'n na? Arwyn? Mae'n moyn help i symud cwpwrdd. Arwyn, siw mai? Wela i di mewn 5 munud.